Salut à tous les gars, c'est Artros99. Je vous retrouve aujourd'hui les gars pour un pack opening. Donc voilà, donc je vais vous montrer les gars, j'ai fait 3 drafts et j'ai récolté 8 packs en 3 drafts, donc on va les ouvrir. Donc j'ai fait une première draft, j'ai gagné ma draft, donc j'ai eu les plus bons packs possibles. J'ai fait une deuxième draft, j'ai perdu en finale, donc j'ai eu des packs pour 3 victoires. Et après j'en ai fait une troisième et j'ai perdu dès le premier tour, donc j'ai dit on va s'arrêter là. Donc on va les ouvrir bah voilà, j'ai des packs. Par exemple, j'ai deux packs or rares. J'ai un pack Jumbo Premium or, mais voilà. Donc on va d'abord ouvrir les moins bons packs en premier, les gars. J'ai 63 000 crédits, les gars. Je vais vous dire pourquoi, parce que. Donc voilà, hier je vous ai fait une petite vidéo draft, les gars. Oh, Lenjani. Bon, je fais une petite Ligue 1 en ce moment, mais j'ai que des or rares. Donc du coup, je pense pas que je vais le garder. Donc là, les gars, je vais pas, comment dire. Hop. J'ai 70 000 crédits, voilà, je vais vous dire pourquoi. Parce que hier j'ai fait une draft, j'ai perdu les premiers tours, mais j'ai packé Kevin De Bruyne, les gars. J'ai packé Kevin De Bruyne, donc c'était pas mal du tout. Ça m'a fait plaisir. Oh, Daley Blind dans un petit pack à 5000 crédits, il se revend, oh, il se revend, ouais, 3005, on va mettre à 3005, on s'en fiche, on pack un joueur, on fait que du bénéfice dessus, donc on va mettre à 3005. Et puis voilà. Donc là les gars, deuxième vidéo sur ma chaîne, voilà, je ne ferai pas de coupure parce que sur un pack opening, bah, la vidéo va faire 6 minutes je pense. 6 minutes, vous ouvrirez les packs et tout. Voilà. Pour ceux qui ne savaient pas, je suis sur PS3 encore, ouais je sais, voilà, mais bon je pense que sur PS3 moi je suis habitué et je passerai sur PS4, Xbox One, je pense au mois de Noël, mais je pense que le gameplay et la qualité des vidéos que je peux vous proposer peut quand même être correcte sur PS3, voilà. Donc j'ai pas encore fait de gameplay sur ma chaîne. Pour ceux déjà, parce que j'ai pas beaucoup de vues pour le moment, mais déjà pour ceux qui regardent des vidéos et qui voudraient voir du gameplay, bah, dites-moi dans les commentaires. Est-ce que vous voulez voir, est-ce que vous voulez que je commence un mode carrière, est-ce que vous voulez voir du gameplay en draft? Hier j'ai fait une draft, donc si vous voulez voir du gameplay en draft, euh, dites-moi les gars. Donc là on a ouvert les packs à 5K les gars, et là on commence à ouvrir des packs plutôt intéressants, voilà, un pack à 7500 je crois, et on a du Loïc Rémy. Loïc Rémy, oh! Oh bah c'est beau ça les gars, regardez-moi ça, il vaut ouais, 13 000 crédits. Bah, voilà, on va le mettre à 12 500 les gars, on le met à 12 500 et on est plus que bien. Voilà. Donc en fait je voulais vous faire un pack opening, pas forcément très gros pack opening, mais j'avais pas envie de dépenser genre 15 000 crédits pour vous faire un pack. Voilà, sinon ça m'aurait coûté combien juste 4 packs, 60 000 crédits. Après ça m'a coûté 45 000 crédits de faire 3 oui, de faire 3 drafts. Et je vous ouvre 8 packs et plutôt des bons packs vu que j'ai tout fait pour faire une très bonne draft les gars. Donc là, Julio César 83 général, c'est pas mal du tout. Hein. Je sais pas du tout s'il va se revendre, mais bon. Donc voilà. Donc moi les gars, je récupère tous les contrats et voilà, tout ça je vais pas en vendre parce que c'est intéressant. Donc voilà, tout ça ça se revend pas. Qu'est-ce qui peut se revendre là-dedans? Donc Vieux Star 83 il se revend ou pas? Il n'y a pas une grosse fourchette. Ouais, on va mettre à 1000, 4300. Du moment qui part, c'est le principal. Tonelli il se revend bien ou pas? Ah, il est pas mal hein, quand même. Un joueur qui se revend 2000 crédits, c'est pas. Faut le prendre, hein. Ouais les gars, on va se faire une petite vidéo sympathique. Bon là les gars, je me montre rapide parce que on fait une petite vidéo sympathique, voilà. On va commencer, on va voir celui-là. Et après on va avoir deux packs hors rares les gars, donc ça va commencer à être bien. Et là c'est Thiago Lopez. Pas terrible mais bon. Est-ce qu'il se revend quand même un petit peu? Oh, il se revend rien du tout. Je vais mettre à 1200, ça va tirer un prix. Mais bon, autant vous dire que les packs sont pas non plus fameux.
2 packs or rares, on espère avoir du lourd là-dedans les gars. Ah, Drinkwater 80 général, c'est pas... Oh, lui, je suis sûr qu'il se revend. En fait, je suis pas si sûr que ça, on va le mettre à 1300, mais je pensais qu'avec son 93 de vitesse, il avait une chance de bien se revendre, mais... Est-ce que lui, il se revend? Oh, 3000 crédits, c'est pas mal ça les gars. Ouais, 3000 crédits, si vous voulez le vendre vite, vous vous en foutez, vous le mettez à 2700. Ah, le gars il va tomber sur ce joueur. Il veut l'acheter, les gars, il va l'acheter tranquille. Ah, Drinkwater, est-ce qu'il se revend? Je pense qu'il se revend rien du tout. Oh, 4000 crédits quand même. Hein. Ouais, je vais le mettre à 3005. Comme ça, on va 3005. Celui qui tombe dessus, qui le veut, il va l'acheter direct parce que mon prix sera bien en dessous. Moi, c'est un genre que j'ai acheté et que je revends. J'ai pas envie voilà, de. Ça, ces cartes-là, les gars, avant je les mettais jamais. Maintenant, vas-y, je les mets parce que on sait jamais. Et voilà, les gars, on se dirige vers le dernier pack de la vidéo. J'ai pas fait de. J'ai fait la vidéo comme ça, j'ai pas coupé. Il y avait que 8 packs, ouais, j'ai pas voulu couper, les gars. Ce sera des Han Lovren, les gars. Donc voilà. On va prendre tout ça là, tous les contrats et les formes, c'est important. Ouh, je vois qu'il y a un petit Emenike, les gars. Emenike, il peut se vendre. Emenike, il se vend. Oh non, mi-crédit. Je vais vraiment le mettre à 900, juste pour en tirer vraiment un prix, les gars. Bon, c'est pas grave. Lui, je suis pas sûr qu'il se vend au Choté. Ça m'étonnerait fortement. Ouais, non. Non, pas de pause pareil, mais Lovren, il peut se vendre, je pense. Lovren. Ah, 3000 crédits, je vais le mettre. Ça sera toujours ça dans la poche, les gars. Et moi, les gars, bah, je vais vous laisser. Sur ce, hein, petite vidéo qui va faire voilà, environ 7 à 8 minutes, je pense. J'espère que ce petit pack opening vous aura fait plaisir. On n'a pas eu du lourd, hein, les potos. Bah ouais, on a déjà vendu 3 joueurs. On a vendu lui, Blitz, le petit crédit qui rentre. Le gros joueur c'est Loïc Rémy quoi, qui veut 12 000 crédits. Donc voilà les potos, moi je vous laisse là. J'espère que cette vidéo vous a fait plaisir. Pour ceux qui sont déjà abonnés, bah, n'hésitez pas à me lâcher un petit like et me dire dans les commentaires les prochaines vidéos que vous allez voir. Sinon n'hésitez pas à vous abonner, ça me ferait plaisir. Et puis voilà, n'hésitez pas à partager la chaîne. Et... Bah, moi je vous dis à la prochaine les potos. Allez, à plus les gars.